Ke lwantlha go tlhaga tiragalo e botlhoko jaana mo tulong e. Tshokolo Hlongwane wa dingwaga di le 26 o tsamaile le morwa wa gagwe wa dingwaga di le 4 e bong Thapelo Tekenya mmogo le bontsalae le ditsalanyana tsa gagwe. Ba ne ba ya go etela polasi e nngwe. Metsi di le ngata haholo ntho e nkile fela. So ko re labitsa ka mapolisa le motho kaofela ba dula haufinyana ho rona ene ka pelenyana ba fitile kaofela ba la le ka o thusitse re fumane bana tseo. Ka morao nako re la sukula haholo re ntshitse koloi le bana tse 4 tse tswile so ke ntwe impe haholo. Go kopilwe gore masepala wa Setsoto a thuse ka ditirelo tsa tshedilo ya maikutlo. Modiehi Monyatsi o tlhokafalletswe ke ngwana wa dingwaga di le 7 ho Polang. Ha re fihla re thola ho ntshuwe bana ba 4 ba bararo le Tshokolo ha ba sotswe baneng ba bararo baneng ba ntse ba le ka letamo wa ka ona le teng ka mo. Setopo sa Gakarabo Koko wa dingwaga di le 7 ke sone sa bofelo sa go ntshiwa mo metsing. Go bohloko go sa tsweng madi ha re tsebana o tlamehile re etseng ha ene bona gona la re kene ka ga metsi ka bone go tlo kena ga bona gona re ka mothola jwang a fata jwang re kgona mothola. Boetapele ba mmasepala wa Setsoto le wa Moqaka bone ba ya go tshedisa malapa le go bona lefelo la kotsi. Re bule le bona bonnete fela re ba tsebisitse hore re le mmasepala re tla dula re na le bona ka nako tsohle mme re tla bona hore na mohlomong mo na le diphephetso re tla bona hore na re etsa jwang. Banna ba le babedi ba baneng ba tsamaya le bashwi ba phulogile. Ke Palesa Moeti, SABC News, Stainsrus.